Uç beyliğinin vakti geldi. Gayrı bunun dönüşü yoktur. Allah muvaffak etsin ağabey. Lakin bu mühür neyin mührüdür? Oğuz Kağan'ın mührü Aytul'una. Ne dersin baba? Nice hanların, sultanların peşinde koştuğu bu mührü Saadettin köpeğe mi vereceksin? Hayatta her şeyin bir bedeli vardır kızım. Ben bedel ödedim. Şimdi sıra Saadettin köpekte. Kardeş. Gideceğe Doğan'ın aklı iyice gidiktir. Banu Çiçek bacımı göremeyeceği ya. Depik yemiş aygır gibi feleği şaşmıştır. İnşallah bir gün sen de aşk ateşinde yanarsın Mamsı. Yanarsın da o zaman anlarsın dünya kaçmayacakmış. Tövbe de kardeş. Tövbe de. Sen aklını ayran aşıyla mı kemirdin? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kardeş bilmezmişsin gibi. Ben pusatımla evliyimdir. Evlat deyi atımı severim. Beyim öl der ölürüm. Yolunu şaşıran bir ok. Menzilinden çıkmış bir mızrak. Kardeş dur. Yolun buraya kadardır diyene kadar cenk ederim. Her cengimiz de gerdeğimizdir çok şükür. Eyvallah kardeş. Yarın yine bize yol göründü kardeş. Bakalım bizi hangi cenkler bekler. He kardeş. Bakalım ne cenkler bekler. Aşkta neymiş? Tam deli işi. Kardeş. Ay kız bacımı ayrı tutarım bilirsin. Bilir. Bilir. Hadi yatıyor kardeş. Çok şükür Ertuğrul Bey'imiz var. Bu arada acımızla kavrulmaya zamanımız kalmaz. Bir şey mi dedin kardeş? Allah rahatlık versin. Sana da kardeş. Sana da. Her şey Noyan'ın istediği gibi oldu. İnşallah, inşallah. Sakin ol. Benim. Ne işin var senin burada?